Үтүө кэһэннэн күндү саха телевидениетын көрөөччүлэрэ эпииргэ олох үөһүгэр биэрии быһа эпииргэ үлэтин саҕалаан эрэр ыытааччы Роман Алексеев. Күндү истээччилэрбит биэриибитигэр киириэх иннигэр бэрт кылгас иһитиннэрии биһиги биэриибит хас бэнидиэнньик ахсын сайынын киэһэ сэттэ аҥаар чаастан быһа эпииргэ тахсар буолуоҕа диэн эһиэхэ Этэбит уонна бүгүҥҥү биэриибитин быһа эпииргэ сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Үөрэххэ туттарсыыга уларыйыылар диэн тиэмэҕэ бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Оскуоланы бүтэрээччилэргэ кэтэһиилээх, эмиэ да долгутуулаах, эмиэ даҕаны үөрүүлээх күннэр үүнэн тураллар, атыны кэттэххэ үөрэххэ туттарсыы. Оҕолорбут барахсаттар бу күннэргэ сүүрэн-көтөн, ити буһан-хатан, элбэхтэн биири таба тайанан, олохторун суолун оҥостуохтара турдаҕа. Онуоха оҕо бэлиэр оскуола сылларыттан саҕалаан туох идэни таларын, ханна тиийэн үөрэнэрин билэр, быһаарыммыт буоллаҕына, ол олус үчүгэй. Быйыл үөрэххэ туттарсыыга туох уларыйыылар киирдилэрий? Арассыыйа билимин үрдүк үөрэҕэ министиэристибэтэ үрдүк үөрэххэ ылыы саҥа бэрээдэгин бигэргэппитэ. Быраабыла 2025 сыл кулун тутар бастакы күнүттэн олоххо киирдэ уонна 2029 сыл балаҕан ыйын бастакы күнүгэр диэри үлэлиэхтээх. Бу иннинээҕи сылларга докумуону тутуу болдьоҕун үөрэх кыһата бэйэтэ быһааран, кыратык халбаҥнатан биэрэр эбит буоллаҕына, быйыл Арассыыйа үрдүнэн биир тэҥ буолла. Ол эбэтэр дойду үрдүк үөрэҕин кыһаларыгар барытыгар абитуриеннар докумуону бэс ыйын сүүрбэһис күнүттэн биэриэхтэрэ уонна бу үөрэх кыһата тутан саҕалыаҕа. Үөрэххэ тутар сааччы саамай элбээбитэ биэс үөрэх кыһатыгар хас биирдиитигэр биэстии идэҕэ биэриэн сөп диэн суруллар. Ол аата барыта 25 сайылыанньаны биэрэр кыахтаах. Быйыл Хотугул-Илиҥҥи федеральнай университет үөрэххэ тута сааччыларыттан дөкүмүөннэри бэс ыйын сүүрбэһис күнүттэн тутан саҕалаабыта. Ити күнтэн ыла абитуриеннар бакалавриат, специалитет уонна орто үөрэх хайысхаларыгар сайабылыанньаларын биэрбиттэрэ. Онон бүгүн биһиги үөрэххэ туттарсыыга саҥа уларыйыылар диэн тиэмэҕэ кэпсэтиэхпит. Убаастабыллаах төрөппүттэр, оҕолор, бүгүҥҥү биэриибитин сэргээн көрүҥ. Биһиэхэ бүгүн студиябытыгар Максим Кириллович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан ыалдьыттарбыт кэллилэр. Кинилэр кытта час кэриҥэ быһа эпииргэ бу киирбит саҥа уларыйыылар тустарынан кэпсэтиэхпит. Быһа эпииргэ үлэлиибит, түлүпүөннэрбитин санатабыт 42 38 97 уонна 89 14 279 сүүрбэкки 62 диэн. Эрийэн кэлэн эбэтэр суругунан суруйан көх нэм булаҥҥыт бүгүҥҥү эпиирбитигэр кыттыыны ылыҥ диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Биһиги саҕалаатыбыт, сэргээн көрүҥ. Эппиппитин курдук бүгүн биһиэхэ Максим Кириллович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан Тустаах үлэһиттэр кэлиилэр бүгүн эһиэхэ кинилэр кэпсиэхтэрэ, туох ханнык саҥа уларыйыылар баалларын, итиэн оттон институтка ханнык үөрэххэ киһи ханнык идэҕэ туттарсыан сөбүн эмиэ эһиги бүгүн саха телевизорыгар быһа эфиргэ көрө истэ олоруоххутун сөп. Ыйытыы киирдэҕинэ, тоҕо эмит этэрдээх буолларгыт, эрийэ суруйа сылдьаарыҥ. Бүгүн ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта биир-биир билсиэҕиҥ. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үөрэххэ туттарсааччы туругун тэрийиигэ эппиэттээх киин тутар хамыыһыйа исписэлииһэ Ольга Алексеевна Лыткина бүгүн ыалдьыттар үтүөгэһиннэ. Өп Анна Петровна Божедонова университет педагогическай институтун уһуйаан иитээччилэрин үөрэтэр идэлээх үлэһиттэрин бэлэмниир кафедратын доцена, педагогика билимин кандидата. Родион Павлович Сафронов университет естественнэй билим институтун педагогика салаатын сэбиэдиссэйэ. Сардана Николаевна Федорова университет Арассыыйа Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын, норуоттар тылларын уонна култуураларын үөрэтэр институт фольклор уонна култуура кафедратын сэбиэдиссэйэ. Варвара Семеновна Дмитриева университет физико-техническай институтун күндү тааһы уонна металлы таҥастааһын технологиятын кафедратын сэбиэдиссэйэ. Уонна Кирилл Олегович Томскай университет геолого-разведочнай факультетын сир баайын туһаныыга үөрэтэр кафедратын сэбиэдиссэйэ. Дьэ, бу курдук бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Өссө төгүл үтүө кээһинэн диэххэ. Үтүө Бүгүн оттон бу үөрэххэ тутуу хампаанньа хайдах баран иһэрин, туох уларыйыылар баалларын кэпсиир да кэлэн олорор буоллаххытыбыт. Онон эһиэхэ тус бэйэҕитигэр даҕаны долгутуулаах күннэр үүнэн тураллара буолуо диэтэхпэ ыспатым буолуо. Оннук. Оттон бу туох диэн? Идэни таба талыы олох биир саамай сүрүн укулаата диэн этэбит. Бастаан утаа бу тиэмэбитигэр киириэх иннигэр бу эһиги тус бэйэҕит идэҕитин хайдах талбыккытый, ол хайдах этэй диэн анаата дьэ үлэстиэххэ эҥэр диэбит. Пожалуйста. Оттон мин Буоларын курдук оскуолаттан олугурар буоллаа дии. Ону үөрэппит учууталларым бу химияҕа Луиза Михайловна Малышева, улахан оруоллаах дьиһандыбын Мария Коновна Ефремова уонна Фекла Дмитриевна Товарищева курдук бу үс учууталлар олох мин бу инники идэбин таларбар ну, биология, химия предметтэрин интэриэһиргэтэн үөрэтэннэр мин армия кэнниттэн хайыаҕа бу биология географическай факультекка туттарсан киирэн баран онно эмиэ үөрэппит учууталларбын ну туох интэриэһи үөскэппит преподавателлэрим бу профессор Егорова Ксения Егоровна буолар. Онно биһи сыалай бу бион киһиттэн курс үрдүттэн икки киһи тустаах эрдэттэн былааннаан бу оскуолаҕа барыахпыт диэн былааннаан дьарыктаммыппыт. Буквально бу үһүс курсан диэххэ. Онтон атын мин дьигинэ туох биология специальноһыгар киирбитим. Учуутал генер буолбатах, но биһи специальностьпыт квалификацията преподаватель, биолог, преподаватель биологии химии диэн квалификацияны биэрэр этэ. Инньэ гынан ону туһанан мин эрдэттэн ону билэн былааннаан учуутал буоларга бэлэмнэнэммин олох целенаправленно билигин ол идэбин сайыннаран бу билигин эбидиси таһымыгар үлэлии олоробун. Оннуга. Учууталлары бэлэмнииргэ. Учутугар учуутал сүбэтэ Учуутал сүбэтэ, оскуола сүбэтэ уонна бу университекка киирэн баран эмиэ халкыы бу чопчу ханнык идэнэн барарга биолог буолабын дуу, науканан дьарыктанарга эбэтэр учуутал өттүнэн барарбын дуу диэҥҥэ итиннэ бу университекка эмиэ туох олугурбут дьоннордоохпун деппит дьону. Эбэт махтал, Сардана Николаевна. Оттон мин 1982 сыллаахха Акана аҕыс кылаастаах оскуолатын бүтэрбитим. Онтон аҕыс кэнниттэн уже тохсус күн оскуолаҕа барыахтаах буоллаҕым дии. Ону ийэм сүбэлээн туохха Чернышевскай аатынан Бүлүү педагогическай училищетыгар киллэрбитэ. Оттон онно бараммын түөрт сыл үөрэнэн, ол кэнниттэн пединституту бүтэрэн, бу үлэбин оннук же учуутал идэтинэн отто баччааҥҥы үлэлии сылдьабын диэххэ. Университекка үлэлээбитим 25 сыл буолла. Эҕэрдэлиибит диэххэ Анна Петровна. Биһиги аймаҕалаан бары кэриэтэ педагоги. Ол иһин анньыгынан хайдах эрэ били атын хайдары даже Атыны талар ханаабатаҕым даҕаны. Онно пединститут үөрэнэ киирбитим. Онтон бүтэрэн баран дойдубар Чурапчы тахсан үөрэх салалтатыгар үлэлии сылдьыбытым. Онтон аспирантура киирбитим Москваҕа. Онно бүтэрэн бараммын научный руководителем доктор наук профессор ГСУ Хайрулин Руслан Зинатулович Тохаябыта идди тыппыта. Энциклопедия тахсыахтаах, ону я букваҕа били учуонайдар үлэлэрин ыттынар диэн. Ону ону тиэрдэ тиийбитим педагогический институкка уонна ровно Антонина Афанасьевнаны көрсө түспүтүм били заведующая кафедра биһи билигин. Онно биһиэхэ бэйэбит кадрдарбыт наадалар олох биһиэхэ кэлэҕин диэн почти күүһүнэн ылбыта уонна кырдьык билигин санаатахпына олох сыыспатах эбиппин диибин кини эмиэ сыыспатах. Онон били родной кафедра үлэлиир. Эбэт. Тыһыынча алтан. Варвара Семеновна. Онтон мин эмиэ 1982 сыллаахха Майа орто оскуолатын бүтэрбитим, физмат класс этэ. Онон булаттан сразу физикаҕа киирдэҕим дии. Аха. Уонна бииргэ төрөөбүт эдьиийим Ангелина Семеновна эмиэ физик этэ, төрдүс курска үөрэнэр этэ. Инньэ гынаммын олох целенаправленно физикаҕа киирэммин, ону бүтэрэн, онтон онно эмиэ ити бу эппиттэргэ кыттыһабын кыдьык. Саамай улахан оруолу учуутал бу оҕоҕо бу ханнык эрэ дисциплиналарга оттон саамай тугу интэриэһи үөскэтэн онтон тахсар буолла барыта. Биһиэхэ оннук курдук Майа орто оскуолатыгар Нина Яковлевна Алексеева баар этэ, Михаил Алексеевич Платонов математиканы үөрэппитэ. Вот. Онтон бу физфакка киирэн бараммын Иван Иванович Егоров уонна бу кини кафедратын кини аспыт кафедратыгар билигин даҕаны бу үлэлии сылдьабын. Оннука. Дьэ, Кирилл Кириллович. Мин буолар 2-3 сылга республиканский колледж бүтэрбитим. Билигин республиканский лицей-интернат диэн. Ол бириэмэҕэ манна Саха сиригэр нефтегазовай өттүнэн бэлэмниир үөрэх хайысхатылара суох этэ. Ол нефтегазовай промышленность Саха сиригэр саҥа сайдан эрэр этэ. Ол иһин РГУ нефтегаз имени Губкина Москва үөрэххэ киирбитим. Онно буоллаҕына оттон бакалавриат, магистратура, аспирантура кандидатскайбын защиталаабытым. 10 сыл Москваҕа олорон баран Альбина Абрамовна Гольдман Мирнэйдээҕи филиал директора ыҥырыытынан филиалга Мирнэйгэ үлэлии кэлбитим. Онно буоллаҕына нефтегазовай хайысхалы сайыннарбыппыт. Роснефти кытта базовай кафедра арыйан үчүгэйдик сайыннарбыппыт ол кафедраны уонна бу былырыыҥҥытын манна недропользование диэн кафедраҕа заведующайынан кэлбитим. Оннук. Уонна вот эти Лиссиэгэ Роснефть кылааһа билигин эмиэ баар буолбута дии. Билигин Лиссиэгэ Роснефть класс баар, Мирнэйгэ Роснефть класс, Ленскэйгэ Роснефть класс, билигин Роснефть үөрэх өттүнэн олус элбэх үлэни оҥоро сылдьар. Дебет, Ольга Алексеевна, эйигин истиэххэ. Отон кыра эрдэхпиттэн наар уруһуйдуурга, иистэнэргэ, уһанарга дьоҕурдаах буолан тахсыбытым буолуо. Ол иһин улаханнык оннук туох ханнык идэни талабыный диэн толкуйдаабатаҕым даҕаны диэххэ. Улахан класстарга тахсан бараммын Мэҥэ Хаҥалас Балыктаах орто оскуолатыгар оччолорго онно художественная школа баар этэ. Ол иһин онно бараммын интернакка олорон эрэммин художественная школаны үөрэнэн бүтэрбитим. Оттон онно билигин бу педагогическай институкка үлэлии сылдьабын. Технология кафедратыгар оннук талааннаах, дьоҕурдаах оҕолору салгыы уһуйабын диэххэ. Дьэбэт ол үчүгэй. Оттон билиҥҥи ыччат идэлэрин төһө сөпкө талар быһыылааҕый дии саныыгытый? Родион Павлович, эн тус бэйэҥ санаан. Төннө араастаах диэхпин баҕарабын. Ким ким араас ыччаттаах буолла? Холортон туох өттүнэн эттэххэ, педагогика өттүгэр эттэххэ, кэнники сылларга бу обществознаниены киллэрэн кэбиһэннэр биһиэхэ бу биологияны, химияны оскуолаҕа чопчу үөрэппэтэх оҕолор киирэр киирэн бүтэрэн бараннар онно кэккэ ыарахаттардар эмиэ көрсөр этибит саҥаттан кинилэри бу биология химияҕа предметтэригэр дисциплиналарыгар иккистээн үөрэтэн билиилэрин хаҥатан эбэтэр чиҥэтэн баран дьэ сүрүн хайысхаҕа киирэр түгэннэр эмиэ бааллар этэ. Ол гынан баран биһиэхэ сылын аайы бу биология, химия, география, экология учууталларыгар олох баҕалаах оҕолор бааллар. Оскуолаҕа чинчийэр үлэнэн дьарыктаммыт бу айылҕаны олох сөбүлээн туран дьарыктаммыт буоланнар үчүгэйдик дьарыктанар оҕолор бааллар. Билигин биһиги биэриибит бастакы тохтолугар барыахпыт күндү көрөөччүлэрбит дьол кэнниттэн бүгүҥҥү биэриибит тиэмэтигэр сиһилии тохтуохпут бииргэ буолуҥ ыраатыман тэйимэн. Күндү көрөөччүлэрбит, олох үһүгэр биэрии саха телевидениетигэр быһа эпииргэ үлэтин салгыыр. Бүгүн биһиги үөрэххэ туттарсыыга саҥа киирбит уларыйыылар диэн тиэмэннэн быһа эпииргэ кэпсэтэ олоробут. Сэргээн көрүҥ, дьон оттон сыыйа-баай бүгүҥҥү тиэмэбитигэр биһиги киирэбит диэххэ. Ото Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет бу бэс ыйын сүүрбэһис күнүттэн саҕалаан үөрэххэ туттарсааччылартан дөкүмүөннэр тутан саҕалаабыта. Дьэ быйыл туох ханнык саҥа уларыйыылар баалларый? Ол туһунан дьэ кэпсэтиэҕин диэххэ. Дьэ, Ольга Алексеевна, баһаалыста. Ото биир саамай сүрүн уларыйыынан холобур былырыын абитуриент личный кабинет абитуриента диэн арынар этэ. Арыныахтаах, онтон быйылгыттан госуслуга нөҥүө ханнык баҕарар орто анал үөрэххэ, бакалавриакка, специалитетка, магистратураҕа, аспирантураҕа барытыгар госуслуга нөҥүө биэриэн сөп. Хайаан даҕаны главный учебный корпуска Кулаковского 42 кэлэн биэриэхтээххин диэн буолбатах. Холобура дьиэҕэр олорон эбэтэр ханна эрэ ыраах улууска сылдьар оҕолор оннук госуслуга нөҥүө киирэн биэриэхтэрин сөп. Оччоҕо судургу буолан биэрбит. Уонна быйылгыттан хайаан даҕаны урут эрдэ наар маннык аттестат бэйэтин диплому аҕалан тутардаххына эрэ үөрэххэ киирэҕин диэн этэ дии. Быйылгыттан ол госуслугаҕа киирэҥҥин наадалаах сиргэ анал знак галочка туруордун да бүттэ. Ол аата эйигин ол үөрэххэ ылаллар, ол аата эн бэйэн сөбүлэҥҥин биэрдин диэн. Эбэтэр оттон атаххынан кэлэн заявление суруйан эмиэ кириэххэ сөп. Хайаан даҕаны ол аата оригиналгын аҕалыахтааххын диэн буолбатах. Ону таһынан коммерческайга быйылгыттан миэстэ ахсаана хааччахтанна. Урут, холобура, төлөбүрдээх үөрэххэ Төһө баҕарар киһини. Оттон наһаа да төһө баҕарар буолбатар. Баҕалаах киһини Баҕалаах туох баар тургутуктарын барытын ааспыт, үчүгэйдик ааспыт дьоннору ылар эбит буоллахтарына, билигин ол миэстэ ахсаана аҕыйах. Ол аата ол миэстэ иһигэр холобур за счет бюджета Российской Федерации хөрбө биэс миэстэни биэрбиттэр, онтон платныйга биэс миэстэни биэрбит буоллахтарына, бу биэстэн таһынан элбэҕи ылбаттар. Ол аата бу биэс төлөбүрдээх үөрэххэ эмиэ туһунан конкурс курдук буолар. Өссө туох киирдэй? А, туох диэн баар дии? Отдельная квота, уонна особая квота. Аха. Баарабын да, ол ата тугуй диэн? Аха. Отдельная квота диэн ол аата специальнай военной операцияҕа сылдьар дьоҥҥо эбэтэр кинилэр оҕолоругар анаммыт миэстэлэр. Онтон особая квота оҕолор инвалидностаах эбэтэр тулаайах оҕолорго аналлаах миэстэлэр. Хас биирдии хайысхаҕа барытыгар оннук миэстэлэр бааллар. Ону холобура хайатыгар эрэ элбэх заявление киирэр, хайатыгар эрэ тиийбэт курдук буолар дии. Оччоҕуна ол ордубут миэстэни бииригэр көһөрөн биэриэххэ сөп. Холобура, элбэх заявлениелаах сиргэ элбэх оҕо ахсаана тон киирэр тугун элбэтэр булахтар элбэх оҕо киириэн сөп курдук буолар. Так. Оччотугар ол миэстэлэр ууруллан турар буолахтар квота быһыытынан бытта. Пока ууруллан тураллар, онтон туттуллубатахтарына анараа бииригэр көһөн биэрэллэр. Холобура, отдельная квотаҕа үс миэстэҕэ икки заявление баар буоллун, онтон особай квотаҕа холобура үс миэстэҕэ биэс заявление баар буоллаҕына, бу мантан ордубут миэстэни көһөрөн биэриэхтэрин сөп. Ону таһынан өссө а туохтар киирдилэр? Саҥа туох диэн дополнительное достижение диэн баар дии. Холобура, экзамен туттарарын таһынан абитуриент өссө эбии балл ылыан сөп. Ону Центральная приемная комиссия сайтыгар киирэн көрүөххүтүн сөп. Барыта оһорулла сылдьар. Быйылгыттан саҥа оннук достижение баар буолла. Холобура, тэрилтэлэр биһиэхэ эрдэттэн испииһэк биэрэллэр. Бу оҕолорго биһиэхэ целевойдаахпыт. Бу оҕолору үөрэххэ ыларга рекомендация курдук. Үс сыллаах үөрэх диэн булар. Оннук ол спиһэккэ баар оҕолор эбии өссө 5 баалы ылыахтарын сөп. Холобура бакалавриакка специалитекка туттарсар оҕо барыта холбоон туох баар ситиһиитин барытын холбоон 10 баалы ылар эбит буоллаҕына бу целевойдаах оҕо эбии өссө 5 баалы ылыан сөп. Ону таһынан өссө инник ситиһиилэргэ холобур музыкальнай школаны бүтэрбит оҕо свидетельствота киириэн сөп. Бииртэн үс баалга дылы биэрэр, только маннык именно туһааннаах үөрэҕэр. Холобура, музыкальная школа ханнык эрэ музыкальный направлениеҕа киирэригэр эрэ аахсыллар ол баала. Атын направлениеларга уже ахсыллыбат. Ото А так эн эппитин курдук уонна быйылгаттан бүтүн дойду үрдүнэн, Россия үрдүнэн үөрэххэ киирии болдьоҕо барыта биир. Урут оннук университет бэйэтэ быһаарар эбит буоллаҕына, быйылгаттан бары тэҥҥэ оннук хайыахтаахпыт. Ханнык күҥҥэ ыйгылыы дөкүмүөнү хайабылыйыннар тутаҕытый? Бу сүрбэ чыыһылаттан 18 от ыйын 18 чыыһылатыгар дылы орто үөрэҕи, орто анал үөрэҕи бүтэрбит оҕолортон уонна эбии экзамен холобур үс экзаменнаахтар. Онтон иккитэ ЕГЭ баала уонна өссө биир профиспытание диэн баар буолар сорох көрүҥнэргэ. Оннуктаах үөрэхтэргэ 18 чыһылаҕа дылы, онтон атыттарга холобура барыта ЕГЭ баалынан киирэр оскуола оҕолоругар 25 чыһылаҕа Отой аҕыйах хонук күн хаалбыт эбит диэххэ бытта. Отуйбут бу кэллэ. Оттон ый курдук. Онон кытаатыҥ диэххэ. Хөп махтал Сарда Николаевна, бакалавриатка ханнык саҥа программаҕа киирдилэр? Оттон биһиэхэ бу Арассыыйа Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культуратын холобур үөрэтэр институтка фольклор уонна культура кафедратыгар биһиэхэ саҥа бакалавриат аһылынна. Ол, ол эбэтэр ити үҥкүү коллективтарын халайар халайааччы диэн. Ол аата руководитель хореографическим коллективом диэн. Онно уон бюджет миэстэлээхпит. Ону таһынан биһиги эмиэ кафедрабыт иһинэн холобур ити туох эмиэ Арассыыйа хотугулуу-илиҥҥи норуоттар. культурнай нэһилиэстибэтин үөрэтэр магистратура арыйдыбыт. Ити икки хайыска биһиэхэ бу институкка аһыллан, аһыллан турар. Ону таһынан оттон институкка биһиэхэ 14 бакалавриат биир специалитет миэстэтигэр 224 бюджетный миэстэни ылаар олоробут. Ону таһынан аҕыс магистратура хайысхатыгар 59 миэстэлээхпит. То есть итини таһынан мин этиэхпин баҕарабын бу холобур быйыл эрэ ортон анал үөрэхтэн холобур биһиэхэ ханнык баҕарар орто анал үөрэҕи бүтэрбиттэр кэлиэххитин сөп. Онтон эһиилгиттэн уже хайысхалаах үлэ тугар холобур культура колледжын бүтэрбиттэр культура өрөттүгэр киирэллэр пед училищены бүтэрбитэ колледж бүтэрбитэ педагогическай өрөттүгэр киирэллэр эһиилгиттэн оннук буолар Ол иһин быйыл ол шанс баарыгар диэххэ кэлэн ханнык баҕарар университет хайысхатыгар киириҥ диэн ыҥыртыы. Олус үчүгэй дии. Вот эти хаҥарыллыбыт халаалартан элбэҕи күүтэр буоллахха. Биһитинтэн элбэҕи күүтэбит, конечно, хэп. Ото ити бары билэргэ курдук быйыл дойдубут аҕа баһылыга Владимир Владимирович Путин туох земскэй программатыгар культура үлэһиттэрэ эмиэ арыйда. Инньэ гынан биһигини биһигини бүтэрбит, биһи холобур кафедраны бүтэрбит оҕолор ити программаны туһанан барыахтарын сөп. Быйыл оннук холобур оҕолор эмиэ ити туох биэрэн эрэллэр. Быйыл бүтэрбит выпускниктарбыт заявка биэрэн эрэллэр. Онон туох условия барыта баар. Дьонун кытаатыҥ диэххэ, туттарсыҥ диэн ыҥырабыт. Кирилл Игоревич, Эһиги өттүгүтүгэр туох Биһиги геологизичный факультекка недропользование кафедратыгар икки саҥа үөрэх хайысхата аһыллар. Специалитет разработка и эксплуатация нефтяных и газовых месторождений диэн уонна магистратура моделирование процессов добычи и транспорта нефти и газа диэн. Ону бу бу нефтегазовай промышленность туһунан аҕыйах тыл син биир этиэххэ наада. Биллэн турар, нефтегазовай промышленность биһи дойдубут үрдүнэн аамай сүрүннүүр промышленность буолар. Туох баар бюджет барыта нефтегазовайга олохсуйар. Биһи Саха сиригэр нефтегазовай туох промышленность эмиэ олус күүскэ сайда турар. Билигин Холобур, көрдөххө, 17 миллиард кубометр газ курдук хостуубут, 17 миллион тонн курдук нефть хостуубут. Ол нефть газ үксүн били улахан Восточный Сибирь, Тихий океан, Сила Сибири диэн турбаларынан Китайская Народная Республика уонна атын да атын тас дойдуларга бараллар. Объеммут буоллаана һылтан улаатан иһэр. Билигин холобур газ өттүнэн сэттэ иһигэр киирэбит Россия үрдүнэн. 2030 сылга бионча миллиард кубометр газ хостуохтаахпыт, оччоҕуна иккис миэстэ буолуохтаахпыт Саха сирин үрдүгэр. Ол иһин бу нефтегазовый отрасль олус кэскиллээх. Ол иһин кадрдар Кадрдар потребностьтар олус сылтан сыл улаатан иһэр. Ол Министерство промышленности цифраларын көрдөххө, угольный уонна нефтегазовый промышленностька билигин ылай 2 тыһыынча киһи наада буолар. Промышленность ол хайыр көрдүүр. Онтон иккитинчи сүүрбэҕис сылга уже 12 тыһыынча ылай наада буолар промышленностька. Ол иһин оттон үөрэх хайысхабыллара кыра аҥаарын эрэ толороллор. Ол иһин перспективата уонна востребована олус улахан. Ол биһиги саҥа специалитеппыт диэн били нефтегазовая промышленность били салааларын ыллахха чэ аммастан геологоразведка буолар месторождение ханна баарын билиэхтэрин наада онтон скважиналары бурение диэн буолар сир баайын онтон хостуур гына онтон хайдах сир баайын ити нефтегаз хостуурга разработка эксплуатация диэн как раз ити саҥа специальность арыйабыт Ол кэннэ хостоон баран, бэлэмнээн баран как раз ити туохха ыытабыт. Восточный Сибирь, Тихий океан, Силы Сибири ити улахан магистральный трубопроводтарга. Бу иннинэ биһиэхэ ол бурение уонна трубопроводный транспорт диэн баар этэ. Бу аамай сүрүннүүр, саамай элбэх киһилээх уонна саамай востребованный специальность разработки эксплуатации нефтяных и газовых месторождений диэн быйыл бу саҥа арыйабыт. Уонна таһынан магистратурабыт эмиэ олус били интэриэһинэй цифровой модельлэри кытта үлэлииргэ үөрэтэр. Ол туһунан тохтобул кэнниттэн салгыы кэпсиэхпит. Бииргэ буолуҥ, ыраатыман тэйимэн. Күндү көрөөччүлэр бүтүөрөххө туттарсыыга киирбит саҥа уларыйыылар тустарынан бүгүн биһик кэпсэтэ олоробут. Биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэр үктэннибит. Биэрибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Кирилл Олегович, биһиэхэ өттүтэн кэпсээтиҥ уонна ити магистратура кэлэҥҥин тохтоотуҥ быһыылаах. Батта. Ини иһитэрин кэпсээн кэбистэр баҕаласта. Аты бу магистратурабыт аат хайысхатын аата моделирование процессов добычи и транспорта нефти и газа диэн. Ол моделирование диэн билигин бары истэгит буолут цифровые месторождения нефти и газа диэн бар, цифровой аналогтар. Онно буолаана студенттар как раз ити цифровой үөрэх өттүнэн олус сайдаллар. Билигин месторождениялары маннык компьютерынан барытын моделируйдууллар. Уонна хайдах үчүгэйдик онтон нефть-газ хостуурга хайдах эффективнайдык ону барытын үөһэ таһааран баран били Туһаҕа таһаарарга. приместэн хуох гынан барытын үчүгэйдик бэлэмнээн били трубопроводный система ыытарга үөрэтэллэр. Онно математическай цикла олус улахан уонна туох диэхпин баарыбын билигин туох баар компанияларга улахан компанияларга Газпром, Роснефть, Сургутнефтегаз ити моделирование диэн олус самай востребованный направление буолар. Билигин холбор разработканы сир ити нефтегаз хостуурга моделированиета программата ол хайабаттар, хостообаттар. Эти хаҥа халлыбыт салааларга хас миэстэ көрүлүннэ? Специалитекка разработка эксплуатация диэҥҥэ түөртэн түөрт бюджетный миэстэлээхпит. Магистратураҕа тоҕус бюджетный миэстэлээхпит. Ону туран этиэм этэ биһи студеннарбыт били биһи кафедрабыт нефтегазовай компанияларга олус күүскэ үлэлиир. Били эппитим курдук Газпром, Роснефть диэн вузы партнеры диэн буолабыт. Онно студеннар үөрэхтэрин ураты өссө эбии рабочий специальноска үөрэтэбит. Үөрэнэ дьоннор Үөрэнэ дьон эбии рабочий специальноска үөрэнэллэр уонна практикаҕа буоллаҕына трудоустраивать гыналлар, үлэҕэ киирэллэр. Олус үчүгэй хамнастаах практика аһаллар. 5 сыл устата араас-араас Россия месторождениялары кэрийэллэр, араас специальноска үөрэнэллэр. Онтон били востребованный направлениеҕа бүтэһик выпускной квалификационный үлэлэрин суруйаллар. Ол иһин үөрэхтэрин бүтэрэллэрин саҕана олус конкурентоспособный выпускниктар тахсаллар. Ону таһынан били именной стипендиялар бааллар. Роснефть именной стипендията, ЯТЭК именной стипендията студеннар үөрэнэ дьааран научно-исследовательскай үлэнэн дьарыктаналлар. Онно дьарыктанар студеннар стипендиялара кырдьык олус улахан буолуон сөп. Хамнастааҕар да сорох студеннарга улахан буолар. Ол иһин бу хайысхаҕа үөрэнэр студеннар бэйэлэриттэн олус элбэх тутулуктаах. Кинилэр научнай да үтүнэн дьарыктаныахтарын сөп, араас интэриэһинэй сирдэри кэрийиэхтэрин сөп уонна олох востребованный специалист хаалар. Оннук. Онон үөрэнэ сылдьаннар өссө эбии специальноһы ылыахтарын сөп, онно өссө үөрэнэ сылдьан үлэлиэхтэрин даҕаны сөп диэн. Бытта. Вот эти магистратураҕа ким бар киириэн сөп диэн, да? Хайдаҕый? Не хайдаҕый? Магистратураҕа үрдүк үөрэх кэннэ. Билигин буоллаҕына как раз быйыл пока магистратураны ыллахха техническэй үөрэх кэннэ эмиэ киириэхтэрин сөп үрдүк үөрэх кэннэ биһи магистратура киириэхтэрин баҕарар буоллахтарына биһиги внутренний собеседованиетын ааһаллар а собеседованиебыт как раз по нефтегазовой специальноһынан по моделированию уонна үрдүк үөрэхтээх техническэй өттүлээх оҕолор бары киириэхтэрин сөп Это нефтегазовай базалаах буолуохтарына, конечно, бүтэн үчүгэй буолар. Махтал, Кирилл Ильич. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, ньиэп газ эйгэтигэр идэни талаҥҥыт киирэн үөрэниэххитин сөп. Бу олус кэскиллээх, инникилээх идэ буолар диэн биһиэхэ сиһилии кэпсээтилэр. Дьэ, Анна Петровна, педагогическайга дьэ Биһиэхэ педагогическай институкка барыта алта магистерскай программа бу кэлэр үөрэх дьылыгар үлэлиир буоллаҕа дии. Онтон иккитэ хаҥа. Ол ити икки хаҥа программа туһунан кыратык кэпсиэм этэ. Биир программата менеджмент в образовании диэн. Ону билигин бу кэнники ирдэбилинэн истибиккит буолуо дии үөрэх тэрилтэлэрин халайааччылара чуолаан оскуола киэнэ холобура да директордара, заведующайдара магистр степеннээх буолуохтаахтар. Ити ирдэбил олох күскэ киириэҕэ сотору. Онон буллаҕына бу менеджмент в образовании диэн программаны билигин үлэлии сылдьар салайааччылар уонна кэскиллээх били үлэһиттэргитин иин диэбит үөрэтэ ыытарга итини бэлиэҕэ ылыахха наада. Менеджмент в образовании диэн программаны бүтэрбит киһи оскуола алын, орто уонна үрдүк сүһүөҕэр эрэ үлэлээччи диэн буолбатах. Ону ити программаны бүтэрбит киһи үөрэх салалтатын органнарыгар үлэлиэн сөп, ону таһынан эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэригэр уонна орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр үлэлиир доҕунустаах киһи буолан тахсар буоллаҕа дии. Итинник уонна үөрэх срога 2 сыл киирэргэ буоллаҕына туох собеседованиенан киирэллэр. Тоҕо диэтэргин хайыаҕа үрдүк үөрэхтээх дьоннор киирэллэр. Сүүстэн 80 баал ыллахтарына, холобура, били кырдьык киирэр киирэр кыахтара баар буолуон сөп диэн. Вот онно иккис өссө биир хаҥа программанан буолар эмиэ магистерская программа организационно-методическое сопровождение в дошкольном образовании диэн. Эмиэ икки сыллаах программа ити оҥоһуллан киирэр 12 миэстэлээх бюджетнай. Киирэллэригэр эмиэ собеседованиенан 80 балл минимальный били проходной балл диэн. Аҕыһонтон үрдүк ылар булан ордук буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэргин конкурсаах буолааччы. Итинник уонна буоллаҕына туох эмиэ туох бу магистратура диэн холобура үрдүк үөрэҕин иккис иккис таһыма буоллаҕа дии. Инньэ гынан буоллаҕына дьиҥинэн бу бакалавриатынан холобура бүтэн хаалбакка эрэ итинник халкыы барыахтарын наада. Оҕолор идэни ылбыт оҕолор дьиҥинэн уже дипломированный дьон ордохтор холобур бакалавриат степеннээхтэр. Эрээри итиннэ магистратура өссө халкы барыахха наада. Тоҕо диэтэргин кэнники халайааччылар буолуохтара, опытран киирэн барыахтара, онно холобура уһуйааҥҥа хэбиэдиссэй эрэ буолбакка эмиэ итинник үөрэх атын үөрэх тэрилтэлэригэр эмиэ үлэлиир бырааптаахтар педагогическое направление өттүтүнэн хайысха өттүтүнэн итинник уонна бу программа туһунан кэпсээтэххинэ бити ити ровно аныгы ирдэбиллэринэн ол онно олоҕуран бу аныгы халайааччы ханнык компетенциялаах буолуохтааҕый диэн ол онтун сирдэтэн холобура били чуолаан аналлаах наһаа интэриэһинэй дисциплинэлэр киирдилэр ити программаҕа. Чэ, холобура, психология лидерства диэбит курдук, методическое сопровождение инновационной деятельности в дошкольном образовании диэн, цифровизация дошкольного образования. Ити холобура бу кырдьыктыы аныгы салайааччы киһитэ салайааччы киһи үөрэхтээһиҥҥэ барытыгар даҕаны уонна чуолаан бу дошкольнай образование киинигэр кырдьыктыы туһанар уонна кэнники профессиональнай өттүтүнэн үрдүк таһымнаах буолан тахсар кыахтаах кыаҕы биэрэр программа. Онон онно киирэн эти икки программалары уонна атын дааны программалары кэлэн интэриэһиргээн көрөн педагогический институт кыһатыгар үөрэнэ киирэргитигэр ыҥырабын. Болҕомтоҕо ылыҥ диэ. Болҕомтоҕо ылан кэбиһин. Варвара Семеновна. Оттон биһиэхэ бу физико-техническэй институтка биэс магистратура направлениета бааллар. Уруккаттан ити медфизика, теоретическая физика, метрология и стандартизация баар уонна педобразование. Ону тэҥинэн быйыл саҥа киирэр ити физика процессов обработки минералов диэн. Бу магистратурабыт совместнай буолар, сетевая магистратура диэн с университетом Бертуа, Камерун, Африка. Онон буоллана биэс Африка оҕолоро кэлээри сылдьаллар. Бу Бертуа университеты бүтэрбит техническай направлениены уонна ону тэҥэ биэс бюджетнай миэстэ көрүллэр. Бу программа английскай тылынан үөрэниллэр буолар. Оннуттан бу физика алмаза, Дьэ, ити в основном обработка, технология бу манна сүрдээҕин интэриэстээхтэр бу Камерун. Инньэ гынан бу Бертуа университета таһынан өссө Дуала университета бу биһиэхэ хаста да кэлэн бардылар. Онон бу в рамках этого сотрудничества диэххэ арыллар буолла. Илэри кытта үлэлиһи хаһан хайдах саҕаламмытай? Ото бу икки сыл буолла. Аха, бу бу иннинэ биһиэхэ конвергенция диэн баар этэ. Аңа бу Южная Корея били Инчхон университетын кытары магистратура баар этэ. Онтон онно үөрэтэ сылдьыбыппыт. Ол иннинэ өссө Diamond Studies диэн английскайдыы үөрэт односеместровай курс баар этэ. Инньэ гынан манна бу Франция, Иран, Америка итинник оҕолор кэлэн үөрэнэллэр этэ. Онон бу биһи преподавателлэрбит английскайдыы үөрэтэр уже опыттаахтар диэххэ уонна эбии өссө ол Бертуа университет профессордара эмиэ үөрэтиэхтээхтэр. Дьол үчүгэй дии. Хөп уоннаттан иннэ холобура хас миэстэ хайдах буолуоҕай? Манна ити эппитим курдук Россотрудничество уже ити биэс оҕо кэлэр диэн эттилэр. Биллэн турар аһа. Уонна биэс бюджетное место баар буолуоҕа. Манна оттон техническое направлениены бүтэрбит оҕолор киирэн үөрэниэхтэрин сөп. Оттон манна үчүгэйэ диэн биир өттүнэн көрдөххө, төрдүс сылым биһиги госзаказ бу научнай чинчийэр үлэни толоро сылдьабыт. Бу руководителинэн Федотова Марина Алексеевна буолар. Бу программа руководителэ эмиэ кини буолуоҕа. Онон буоллаҕына сүрдээх элбэх үлэни ыытар ити научнай чинчийэр чинчийэр проектарынаан игин. Онон манна үөрэнэр оҕо международнай уже итинник проектарга кыттыһан үлэлиир кыахтанар. Таһымнаах буолар. Дьолу үчүгэй. Родион Павлович. Оттон биһиэхэ быйыл сүрүн уларыйыылар киирэллэр бу киирии тургутуктарыгар. Бу иннинэ буоллаҕына туох нуучча тыла биология туох обществознание уонна математиканан киирэр буоллахтарына быйыл биһиги бу университеппыт бэйэтэ тутар биир экзамеҥҥа киллэрэн биэрдэ. Холобур, биһиги профиль биология, география диэн кэтэхтэн үөрэниигэ 15 миэстэлээхпит. Ол онно киирии экзаменнэринэн орто үөрэх базатыгар биологияны туттараллар ИГИ нуучча тыла эмиэги уонна бу обществознание оннугар основы географии диэн университет бэйэтэ профиспытание быһыытынан киллэрэр. Ити орто анал үөрэх киинигэр эмиэ ити экзаменнэр киирэллэр. Оннуттан сүрүн бу күнүскү үөрэххэ биология, химия диэн профильбытыгар хүрбэ миэстэ бар. Ол онно киири экзаменнэргэ эмиэ уларытыы киирдилэр. Биология ИГИ, нуучча тыла ИГИ уонна бу основы естественно-научных знаний диэн эмиэ профиспытание киирэн биэрдэ. Орто анал үөрэх кэнигэр эмиэ ол иһин буоллаҕына ити программата киин тутар хамыһыйа сайтыгар уже турар. Ол гынан баран манна этиэхпин баран бу профиспытание диэнтэн киирии экзамен, экзамен быһыытынан эттэххэ иһин уратылаах буолар. Биһи манна сүрүннээн абитуриент бу учуутал буолар бу биологияны, химияны, географияны төһө интириэһиргиирин кэпсэтиэхпит, дьүүллэһиэхпит бу тургутук кэмигэр уонна учуутал бу специальноһын кини тоҕо таларыгар диэн в общем ити тула кэпсэтии буолуо уонна бу уопсай биологияны, химияны, географияны төһө билэригэр бу туох ну уопсай билиитин таһымын эмиэ бэрэбиэркэлиэхпит диэн буолар. Преподавателлэр барыта опыттаах преподавателлэр хамыыһыйа уже тэриллэн турар. Онон куттаммакка экзаменнэртэн ити эгиилэрдээх буоллаххытына биһиэхэ докумуоннаргытын биэрэн эмиэ итирдик туттарсыаххытын сөп. Тоҕо диэххэ бу биһи президеммит бу кэнники посланиетыгар бу биология, химия, география, физика, математика учууталларын бу туох компетенцияларын улаатыннарарга буолбакка, бу учууталлары бэлэмнииргэ диэн. Дойду үрдүнэн уонна биһи республикабытыгар күн бүгүн бу дисциплиналарга биология, химия, география генигэр учууталлар олох тиийбэттэр. Он таһынан бу телеграм-каналга Министерство образования генигэр бу бүгүн аахтым бу биология, химия, география дисциплиналарыгар интерес үөскээн эрэр диэн хоруйбуттар бу биһи министерствобыт сайтыгар. Вот ол оннук буолбут буоллаҕына бу оҕолор Все-таки бу билигин биотехнология хайдан турар кэмигэр нефть, газ киэнэ да эбэтэр ити биомедицина буоллун, генетика, селекция буоллун, дойду үрдүнэн специалистэр тиийбэттэрэ бар суол диэн президент улахан суругу тураран турар анал укааһынан ол иһин ити оскуолаларга барытыгар точки кипения диэн бу дисциплинэлэри хаҥатааралар учууталларын бэлэмнээн оҕолору именно онно дьарыктыырга специалистары именно иитэн таһаарарга диэн улахан сорук турар дьиҥинэ. Ол иһин буоллаҕына оҕолор уонна учууталлар, төрөппүттэр итини өйдөөннөр, а ити итинник кэлэр оҕолорго, баҕалаах оҕолорго араас итинник мотив уонна интерес үөскээн эрэр буоллаҕына, кинилэри бэлэмнииргэ үчүгэй таһымнаах учууталлар наадалар. Били дыбарыастар бөҕө тутуланнылар, республика үрдүнэн чахчы бааза бөҕө тэрилиннэ буолбат, оскуола бөҕө тутулунна. Ол гынан баран 30 сылларга Сталин эппит били туга эмиһин биир актуальный бүгүн кадры решают все диэн. Дьэ ол онно үлэлиир бу кадрдарбыт биһиэхэ билигин туох диэн эттэххэ олох күчүмэйдэр хуох да диэххэ бу Дьокуускайга даҕаны биология химия учууталлара тиийбэт вакансиялара баар буоллар. Күн бүгүн бу биһиэхэ эмиэ ватсабынан ыыта тураллар. Бу учууталлар тиийбэттэр, биһиэхэ учууталларынан көмөлөһүн диэн. Дьэ вот итинник бу дойду үрдүнэн итирдик улахан кыһалҕа үөскээбит кэмигэр кадр тунахсыйыыта бу тиийбэт буолааһыныгар биология, химия, география бу естественный наукаларга учууталлары бэлэмнээһиҥҥэ олох улахан болҕомто ууруллуохтаах. Онно ууруллар даҕаны биһи университеппытыгар үлэ бөҕө барар. Быйыл биһиги олох үчүгэйдик үлэлээтибит диэхпитин баҕарабыт. Ону дьэ бу тутар хамыыһыйа туох көрдөрүөҕэ диэн оттон эрэнэбит онно. Билигин хайыыга аҕыйах заявлениеттан киирдэ дииллэр. Урут бу бэнниэнэ адьас күчүмай буолар этэ. Билигин буоллаҕына ити элбэх заявление киирэн эрэр диэн этэллэр. Оннуттан магистратуралаахпыт современное естественно-научное образование диэн бу биология, химия, география, экология барыта киирэр итиннэ. Онно биһиги бу олох эпкэ этэллэр, билигин аҥардас бакалавриатынан эрэ тохтоон хаалар бу оскуолаҕа табыллыбат, потому что кинилэр профильнай оскуолаҕа күчүмэйдээх буолар. Биологияны, химияны ЕГЭ-ҕэ бэлэмнииргэ, геннииргэ бу бакалавриаттар бүтэрбит дьоннор билиилэрин таһымын син биир үрдэтиэхтэрин наада. Оччоҕуна бу магистратураҕа киирэннэр дьэ полноценный специалистар буолан тахсыахтара. Уонна тэппит курдук карьераларын оҥостоллоругар эмиэ сайдалларыгар аха да инники суол бэриллэр. Ол иһин итини барытын өйдүөхтэрин наада уонна туох ити эппиппит курдук биология уонна бу химия, география олох фундаментальнай билиилэрэ үчүгэй эрэ буоллаҕына оҕону билигин ЕГЭ-ҕэ даҕаны уонна таһымнаахтык даҕаны бу чинчийэр үлэҕэ игин бэлэмниир буолаллар. Биһиэхэ сыл аайы быйыл үс кыһыл дипломунан эмиэ оҕо бүтэрдэ. Аны научнай школалаахпыт бу профессор Егорова оскуолата ол онтукабытынан бу туох Россияҕа уонна международный таһымҥа наһаа кэнники оҕолорбут ситиһиилээхтик кыттар буоллулар. Инньэ гынан биһи бу саха научнай методическай оскуолата пед образованиеларга бу естественный наукаларга сүрдээҕин билиннэ уонна аахсар да буоллулар уонна оҕолорбут даҕаны бу киирэн баран олох сүрдээх интэриэстээхтик үөрэнэр буоллулар диэн биһи олох астынабыт онуоха эмиэ кадрдардаахпыт стипендиянаспыт биһиэнэ отделениебит кэннэ сүрдээх улахан уонна бу билигин эмиэ хас даҕаны эдэр специалистэрбит эмиэ докторскайдарын уонна кандидатскай диссертацияларын көмүскээри бэлэмнэнэ сылдьаллар. Биһиэхэ дойду үрдүнэн икки методическая школа бар дии. Санкт-Петербурга уонна Москваҕа. Ол иһин биһиги бу специальностьпытыгар теория методика обучения диэҥҥэ, воспитание диэҥҥэ итик кэрэһиргэ көмүскэнэр кыахтаахпыт. Ол иһин биһи специалистэрбит барыта ити Москваҕа уонна Питергэ көмүскэммит буоланнар сүрдээх күүстээхтэр, интэриэһи да үөскэтэллэр студеннарга. Ол иһин биһиэхэ киириҥ, туттарсым уонна дойду ити президеммит эппит ыйаахтарын толорорго көмөлөһүн диэн этиэхпин баҕарабын. Онно били учуутал баар эрэ буоллаҕына, чахчы билиилээх-көрүүлээх, баҕалаах учуутал диэн бу оскуолаҕа үлэлээтэҕинэ чоо биирдэр ити укааһа бартан хамнатар кыахтаах интэриэһи оҕолорго үөскэтэн дьэ бу биһиэхэ кэлэн үөрэнэн билиилэрин хаҥатыахтара буллаа. Онуоха университекка толору бааза бар. Толору кыах бар, специалист кадр да өттүнэн бар. Уонна уруку буолбатах билигин туох Россия да таһымыгар обмен да быһыытынан үөрэттэрэбит, граница да таһыгар ити эппиттерин курдук баҕалаах студеҥҥа ханна үөрэнэриттэн тутулуга суох. Питер, Москва буоллун, биһи бу манна үөрэҕи эмиэ Дьокуускайга бүтэрбиппит даҕаныттан дойду вузтарыгар тиийэн бу Тэҥҥэ Россия үрдүнэн аспирантураҕа тэбис тэҥҥэ үөрэнэн, оннук бүтэрэн кэлэн оттон үлэлии хамсыы сылдьабыт. Киһи хара буола сылдьыбыт. Киһи хара буола сылдьабыт, онон ханна бүтэрбититтэн тутулуга суох, киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах. Оттон. Ото эколог идэтигэр хайдаҕый? Эколог идэтигэр бу биһиэхэ отделение бар, экология географическая диэн, ол онно эмиэ миэстэлээхтэр, быйыл эмиэ саҥа техносфернай безопасностька туох магистратураҕа саҥа хайысхалаахтар, сүрдээх интэриэһинэй туох направлениелардаахтар, профильдаахтар, география эмиэ, биологияҕа эмиэ сырыы аайы туох конкурсаах буолар уонна бу биһиэхэ специалитет бар, химия, фундаментальная химия диэн уонна химическая технология диэн направлениелар бааллар. Итилэргэ барытыгар билигин ыла олоробут. Уонна билигин бу этиэхпин баҕарам, бу чопчу бу бүгүн биэрдилэр 4-9 65 сүрбэкки нүөмэргэ бу түлүпүөннэммиттэр биһи тутар хамыйабыт институт естественных наук диэн онно этэллэр бу да чопчу боппуруостаах буоллаххытына бу манна этэҕит 4-9 65 сүрбэкки диэн нүөмэринэн тиийдэххитинэ эһигини кэтэһэн олороллор ханнык баҕарар боппуруоска эппиэттиэхтэрэ Дьол үчүгэй. Аны туран туох бу биир кэлим экзаменин экзамен уопсанан туттарбакка хаалбыт киһи университетка кэлэн туттарыан сөп да диэн ыйытыы баар. Аты ити эппитим курдук биһиэхэ ити манна бэйэбит тутабыт инньэ гынан биология уонна нуучча тыллаах буоллаҕына биһиэхэ кэлэр. Ити эппит курдук основы географии диэн биология география профильга уонна биология химия профильга основы естественно-научных знаний диэн. Вот ити икки экзамени биһи бэйэбит тутабыт манна. Атыттарга миэнник да? Ох. Ити биһи институппутугар. Педагогический институтка орто үөрэҕи бүтэрбит, орто анал үөрэҕи бүтэрбит дьоннор били университетке нуучча тылын уонна обществознанияны внутренне тутар дьи университет киэнэ дии. Онтон буллаҕына профильная математика оннутугар биһиги эмиэ били профессиональное собеседование диэн киллэрэн биэрбиппит. Тоҕо диэтэргин профильная математика диэн уустук соҕус, онно талааччы даҕаны иһин аҕыйах буолан биэрэр быһыылаах. Онон буллаҕына итинник эмиэ баар. Били балаһынньаттан оҕолорго били киирэр оҕолорго чэпчэтии курдук итинник киллэрэн биэрбиппит. Аха. Онно ити уларыйыылар буоллаҕына мээнэ ылыллыбатахтара институт бүтүннүүтүн ырыттаан бу тутар хамыйаны кытта сүбэлэһэн баран бу кэнники ыһылларга обществознание киирэн хаалан эппитим курдук биология, химия, география диэни бабатын билбэт оҕолор киирэр үөрэнэн бүтэртээбиттэр буоллаҕа дии. Бу биһи манна университекка эбии дьарыктаан этэргэ дылы конфетка оҥороммут таһаардахпыт дии. Билигин буоллаҕына дьэ ону өйдөөммүт бу быйылгыттан эрэ Оттон ити барыта табылыннаҕына, туох ситуация үчүгэй өттүгэр барыахтаах диэн биһиги сыаналыыбыт. Хөп Итиннэ эбэн биэрэр. Аттестаттаах оҕо хайаан даҕаны игиэ түмүктээх буолуохтаах. Онтон орто үөрэҕи бүтэрэн кэлбит оҕо буоллаҕына, кини университет иһинээҕи экзамены туттаран туттарсан киириэн сөп. Эбэтэр туох буолуон сөп ити СВО кыттыылаахтарын оҕолоро кинилэр идиэйэлэрин түмүгэ намыһах эбэтэр олох да суох буолар түгэнигэр эбэтэр бу кыттыылаахтар бэйэлэрэ даҕаны университет иһинээҕи экзамены туттарсан киирэн боруобаланан көрүөхтэрин сөп. Биһиэхэ манна суругунан ыйытыы баа кэлбит сөп, олорго сыһыаннаах буоллаҕына хоруйдаан иһэриҥ дии. Биир-икки тылынан биэрэбит бүтэр кэллэ. Дорооболоруҥ нуучча тылыгар быйыл игэ көрдөрүүтэ намыһах, ХИФУ нуучча тылыгар алын бала намтыа ду диэн ыйыппыттар. Ити бигэргэнэн турар буоллаа дии. Биһиэхэ холобур бу педобразование түөрдэн. Барыбытыгар түөрдэн. Барыбытыгар түөрдэн. Барыбытыгар түөрдэн. Уларытан кэбиспэттэр. Үтүө киэһэннэн отуятын ыйытыы кэлбит. Дорооболоруҥ закончил специальность основы информационной безопасности. Куда можно дальше поступить диэн ыйыппыттар. Бакалавриаты бүтэрбит да? Хуруйбатах. Бакалавриаты бүтэрбит буоллаҕына пединститутка корпоративное электронное обучение диэн бар. Магистратура программата. Мин маннык ыйытыылаахпын СВФУ-га үөрэнэ сылдьан өссө иккис үөрэххэ үөрэниэххэ сөп дуо? Сөп дьимин сөп үөрэниэххэ сөп. Институппутугар Центр естественно-научного образования диэн бар. Биһиги быйылгы выпускниктарбыт үс дипломнаах бүтэрдилэр. Тэҥинэн. Өйдөөх оҕолор этэргэ дылы билигин ону барытын туһананнар, туох үөрэнэ сылдьаннар тэҥҥэ докумуон туттаран ити бары университет үрдүнэн приоритет 20-30 чэрчитинэн батта цифровая кафедра. Цифровая кафедра бар, онно өссө таһынан өссө Ону таһынан өссө. Өссө бар. Өссө бар. Бу биһиэхэ биология, химия таһынан буллаҕына, атын эмиэ үстүү дипломнаах оҕолор бааллар. Оннук. Биһиэхэ кафедраҕа дошкольнига эмиэ холобура туспа били бэйэлэрин дипломнарын таһынан өссө гувернерство диэннээхтэр. Доп образование. Доп образование. Инде хоруй бердибит. Бакалавры агроинженерные көмүһүнэн бүтэрбит студент эһиэхэ хайдах киириэн сөбүй диэбиттэр. Миэхэ киириэн. сөп. Миэхэ киириэн сөп. Миэхэ агробиологическое образование школьников диэн по педобразованию только. Ол онно киирэн хаҥатан оскуолаҕа агрошкола сүстэн тахха агрошкола бар республикаҕа. Онон кини килиэбэ суох хаалбат. Сөп. Нефтегазка ханнык ИГИ-лар наадаларый диэбиттэр. Нефтегазовайга ИГИ-лары математика, нуучча тыла уонна физика эбэтэр информатика. Нуучча тылыгар экзаменнар туталлар Нуучча тылыгар 4 балл, математика 4 балл, физика 39 балл минимальная уонна информатика 4 балл. Өп, инженергэ ханнык экзаменнар туталлар диэбиттэр. Вот эти инженерные технические специальности барыта бары биир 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 курдук. Оттон СПО кэннэ киирэр буоллаҕына биһиэхэ общая геология туттарыахтара наада, бэйэбит экзаммитин. Нуучча тыла уонна информатика. Өптө ити курдук. Уонна мединститутка педиатрия проходной балла төһөнүй диэн ыйыппыттар бу. Ол биллэр дуу? Ол биллэр. Ону бу киин тутар хамыһыйа бэйэтэ сайтаах ЦПК СВФУ диэн үчүгэйдик хоруйдаххына таххан кэлэр. Уонна туох баҕайы киһи түргэнник булар. Онно холобура бу дополнительные достижениялар туһунан, холобура да ити ГТО туһунан, например, вопрос баар дии. Ол ону барытын онтон булуохха сөп. Хөп, махтанабыт бүгүн кэлин ыалдьыттаабыккытыгар күндү төрөппүттэр, оҕолор кытаатыҥ, Хотугу Илиҥҥи федеральнай университекка үөрэххэ киириҥ диэн ыҥырабыт. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.